To je više. Hajde! Bravo, Marko! Dole samo u dvije. Ostani. Jako! Nosi, bre! Šta se dešava? Nastavi, bre! Stiži to! Ostani! Daj, loptu, čovjek. Više s to loptom, daj sve nazad od njega, brate. Bravo! Leđa! Bliže, Đole, bliže! Jesmo iz liniju! Nemanja! Bravo, Fili! Ej! Bravo, Đole! Ne diraj ga sam. Tako je. Više njemu, bre. A uvijek to objašnjava i galami i viče. Što je odmah nije Ajde. Vidimo. Probaj ovdje. Sad. Spači. Bravo, ajde. Ajde. Šutni više, čovjek. Ajde sad, idi!